Sungguh lupa tak bisa lupa, lupa sedekah di waktu itu. Versi terus monitor suling ketutup, bro. Halo, halo. Versi selamat datang kami kirimkan teruntuk Bapak Saibul Hajat sekeluarga, Bapak RW Un. Berita panggilan kepada Bapak Dani Aden. Diharap naik ke panggung Bapak Dani Aden. Dani Aden. Ini katanya bom. Apa namanya? Insya Allah nanti kesini. Boleh. Mau apa? Mau apa? Mau apa? Mau apa emangnya? Ada apa dong? Iya, mau apa, mau apa Bapak Dani? Udah. Padang mau. Terlambat jauh padang mah. Udah. Baiklah para hadirin sekalian, kami putarkan saja dengan sebuah lagu Jali-Jali Bunga Siantan. Selamat mendengarkan. Buat Bapak Haji sekeluarga, buat Bos In, buat Pemuda. Itu. Jali-jali ini lagunya Bang Adu. Matanya jadi Bang Adul. Apa Bang Adul? Terima kasih Bapak Bosku Kelapa Muda. Warung bingung godong. Jali-jali bunga siantan. Tes 1 2 1. Tes 1 2. Baiklah para hadirin sekalian, baru saja kita dengarkan bersama sebuah lagu Jali-Jali Bunga Siantan. Kami kirimkan teruntuk Bapak Saibul Hajat sekeluarga, Bapak RW Uin beserta istri tercinta, semoga berbahagia selalu. Juga kami kirimkan teruntuk para pedagang, semua para pedagang samping kiri, samping kanan, depan belakang, supaya laris manis Tanjung Kimpul, dagangannya habis, duitnya kumpul, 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 kumpul. Bang Ajay tertawa aja, Bang Ajay. Udah dikirim dari Bos Uin? Belum. Tenang, Bos Uin lagi sibuk. Iya. Baiklah para hadirin sekalian, kita putarkan saja dengan sebuah lagu yang terakhir, yaitu Setambul Langguan. Selamat mendengarkan. Masa dikirimin. Naik Bang Jaya Genteng. Halo, halo. Diam-diam. Bang Jaya Genteng, sabar-sabarlah dulu adik saya. Dikalau jodoh masa kemana? Bapak Jaya Genteng, lagunya Bapak Kanalso. Terima kasih. Ada menarik ya. Bapak Jaya Genteng. Janda di versi Janda Raya. Siapa bilang mama tidak disayang? Bapak Jaya Genteng. Siapa bilang tidak disayang? Siang dan malam terbayang-bayang. Hari tiup suling berbunyi bangsi. Bangsi ditiup kapal bermata-mata. Bapak Jaya Genteng. Tidur miring memang rasa di samping. Bang Jaya Genteng dong, ngeliatin aja nong, Ida. Mana dia? Itu di depan. Bang Jaya Genteng. Iya, tuh mipir-mipir. Abang Jaya Genteng. Terus monitor terus. Buat Bos Uin juga sekeluarga. Bang Jaya Genteng. Rindit rincang si Rindit, Rindit rincang Bang Jaya Genteng. Mata saya melirik Bang Jaya Genteng. Bang Jaya Genteng. Lo suruh ke depan ya, Dena. Bang Jaya Genteng. Kenapa hati saya tergoncang? Bunga mawar dari kayangan Bang Jaya Genteng. Bang Jaya Genteng tuh naik tuh. Kalau Bang Jaya Genteng. Bang Jaya Genteng. Makasih Bang Jaya Genteng. Belajar kenal Bang Jaya Genteng tidak lama. Belajar kenal tidak lama. Ada yang punya. Terima kasih buat Bang Jaya Genteng yang punya badak nasi. Bapak Warung yang punya kebas kelapa muda. Buat apa sebatang lidi? Kalau lidi patah, Bang Jaya Genteng di dalam tulang. Buat Bang Jaya Genteng. Kalau buat apa mama? Cari yang sedih. Ada kali. Ada kali. Nggak ditambahin ini. Buat apa cari-cari yang sedih Bang Jaya Genteng? Ya. Ayak meren goceng deui mah. Kalau sedih sekali Mansur dong. Ditinggal pulang. Tarik ke Ida. Hai dari Bang Jaya Genteng, Lagi ngerogoh. Bang Adul, Bos Uin yang punya Bandar Kelapa Muda. Lo lagi ngerogoh lagi Neng Ida. Siapa tuh? Tuh Bang Jaya. Mana dia? Halo. Kita sih belum pakai celana. Kalau udah pakai mah kita ke depan. Mobil Pia taksi, taksi tambangan Bang Jaya Genteng. Boleh dilihat Bang Jaya Genteng, Abang Jaya Genteng, dipegang-pegang jangan. Buat Bang Jaya Genteng. Bang Jaya Genteng. Ya kalau jambu hijau jatuh di tanah. Dipikir ada Bang Jaya Genteng, jangan terlalu. Dipikir ada jangan terlalu. Halo siapa, masa kemana? Ai, kue bolu kue rengginang. Hebat Bang Jaya Genteng. Ada kan? Ya kalau roti-roti dalam tertampak. Dari dulu Bang Jaya Genteng sudah dibilang. Dari dulu sudah dibilang. Setengah hati si buat apa? Lagu apa ini barusan yang nyanyi ini nih? Iya. Oke, makasih buat Bang Jaya Genteng. Iya. Cukup kiranya untuk irama lagu-lagu dangdut sampai di sini. Kita kembali ke irama lagu-lagu dangdut. PAMC-nya. Iya. Lagu apa emang tadi yang dinyanyiin? Lagu Setambul Langkuan. Oh, Ini mah MC-nya pengen ngopi. iya. Rada ngantuk deh MC emang. Rada ngantuk. Mikirin apa kali? Keberatan banjir. Lagi mikirin ini bagaimana bayarnya ini. Udah kebanyakan kali. Cempedak buang bijinya, pegang pundak, cium pipinya. Buat rombongan besan minta stambul katanya. Emang bonus ini atuh lagi katanya, no besan minta stambul. Stambul gila katanya. Ya kita bonus dah permintaan dari Bapak Saibul Hajat. Kepada besan, Saibul Hajat sekeluarga. Buat Bapak Erwin yang punya bos kelapa muda, Bang Jaya Genteng yang punya babakan asem. Untuk semua-semua yang punya depan. Aduh sayang. Kepada besan buat Bang Jaya Genteng balang dapat saya dapatin, aduh saya Bos Uin kalau sudahlah dapat jangan dibuang-buang. Mari kita Bos Uin. Bang Jaya Genteng ada. Jadi kursi memang digandar raya. Siapa bilang saya tidak disayang? Siapa bilang tidak disayang? Siang dan malam memang terbayang-bayang. Bang Jaya Genteng, ayo tambahin. Ai, dari mana mau kemana? Bang Kevin. Kalau dari Larung pun memang ke Surabaya. Bang Jaya Genteng. Bulan mana memang si tahun mana? Bulan mana si tahun mana? Kita bertemu memang bersama-sama. Buat kepada besan, keluarga kepada Besin yang punya bazar kelapa. Buat Bang Jaya Genteng yang punya babakan asem. Oh, coba percaya. Kalau kapan menjadi benar. Bang Jaya Genteng. Sudah. Terima kasih kepada besan. Baiklah para hadirin sekalian, cukup kiranya untuk irama-irama lagu-lagu gambang. Kami kembali ke irama lagu dangdut. Yang senang dengan irama dangdut,